Dai ni gaw Madu Yesu hkrung rawt wa ai Easter laban de ni dik ai Good Friday nhtoi rai nga ai. Dai hte lakap nna me e, mahkawn langai hpe e review galaw na mayu hku re ai. Mahkawn a ga baw gaw, asak a matu asak ngu ai, Sara Labang Awng La ka nna me e, Sara Nodin hkawn tawn da ai mahkawn langai rai nga hku re ai. Anhte shawng nnan ndai mahkawn hte rau sha jawm dat yu ga. Wudang ntsa si hkam, Madu Yesu tsin-yam hkrum sha, ningsin hta ai mungkan na, n shawk ai mara lu anhte a matu, shi rai tsawra dik ai, mungkan sha yawng lawt wa lu hkra, nye a wudang hpai me, bung bung gawng ntsa hta hkye hkrang la matu, asak a matu shi asak asak yu wa na shaprat si ai lam kaw na, yawng a malai shi si hkam lu ai, lang da ai wenyi nhtoi lu na hkra, hkye la ai Madu rai nga. Wudang ntsa si hkam, Madu Yesu tsin-yam hkrum sha, ningsin hta ai mungkan na, n shawk ai mara lu anhte a matu, shi rai tsawra dik ai, mungkan sha yawng lawt wa lu hkra, nye a wudang hpai me, bung bung gawng ntsa hta hkye hkrang la matu, asak a matu shi asak asak yu wa na shaprat si ai lam kaw na, yawng a malai shi si hkam lu ai, lang da ai wenyi nhtoi lu na hkra, hkye la ai Madu rai nga. Asak a matu shi asak asak yu wa na shaprat si ai lam kaw na, yawng a malai shi si hkam lu ai, lang da ai wenyi nhtoi lu na hkra, hkye la ai Madu rai nga. Ndai mahkawn hpe yu shaloi, laklai daw ni law law nga hku re ai. Nambat langai, ndai mahkawn hpe e ginchat da lam hpe kaji mi tsun mayu ai. Shawng nnan mahkawn ga baw yu ga. Mahkawn ga baw gaw asak a matu asak, kai ndai Karai masa hku na manu na sung ai mungga, ndai mahkawn gaw rawng daw hpe e, mahkawn ga baw hpe yu de pyi anhte mu da lu hku re ai. Rai gaw, ndai mahkawn hpe e, anhte hkungga ai, sara Labau Awng La kaw na ga shadat ai wa i, ndai mahkawn labau gaw, wulai sai 2200 ni ram gaw e, pru wa ai mahkawn rai nga hku re ai. Ndai mahkawn hpe hkawn tawn da ai, anhte na ya da na ni, anhte bat jang gaw, ndai kadai hkawn da ngu anhte tam na zawn nga i, ndai gaw anhte sara Ladin kaw na hkawn tawn da hku re ai. Ndai mahkawn gaw e, ndai mahkawn ka tawn da ai mahkawn hpan hte hkawn da ai singga wa na nsen htup manu daw ni law law hpe anhte mu da lu ai. Dai hta kaga langai langai gaw, anhte Jinghpaw mahkawn ni kaw na ndai Iron Cross IC hte dum da mahkawn gaw nau n nga i, rai timung, ndai mahkawn gaw IC hte dum da ai mahkawn kaja langai mung rai nga hku re ai. Dai majaw, ndai mahkawn gaw, Karai masa hku yu yang, grai htup manu ai, manu na hkrat ai mahkawn langai sha re hku na n re sha, shi na musicality, shi a na dum da ai madum shingni hte e hkawn tawn da ai vocalist wa na, shi a na mahkawn hpe hkawn ai shi a shingni nsen ni hpe laklai lam, law law ndai gaw rawng daw hpe mu da lu hku re ai. Kashawng daw hku na anhte shi ndai Karai masa hpe anhte sawn yu ga. Ndai mahkawn hpe e madat dat ai shaloi anhte mu da lu ai Karai masa law law nga hku re ai. Laset law law tsun ga, anhte mahkawn langai hpe madat ai shaloi, ndai gospel song, praise song, worship song nga hku na, dai ni ndai gaw, Madu Yesu a kabu gara shiga, Madu Yesu a na anhte shinggyim masha ni matu asak a manu hkra hkra tsawra myit madun lai wa, shi a punghkum gawng hkrun lam hpe e htawng madun ai gospel song langai rai nga hku re ai. Dai majaw mahkawn ga baw nang gaw asak a matu asak manu mana hkrat ai, manu mana shi a na namyen ga majaw kabya san dik ai mahkawn ga baw rai taw hku re ai. Anhte shinggyim masha ni htani htana asak lu na matu, Madu Yesu a asak hpe nawng jau kau ai, ngu ai lachyum hpe shaleng ai mahkawn rai nga hku re ai. Dai majaw gaw, ndai Chyum laika hku na ndai hpe shingdaw dat ai shaloi, ndai mahkawn hpe ka da chyum madi gaw, ndai Esaia laika daw ba 53 daw kaji 3 ngu na 5 lapran kaw na mungga ni lawm ai. Hta n-ga na me Mahte laika daw ba 21, Madu Yesu punghkum gawng hta si hkam wa lam, shi na the whole story hpe e, ndai mahkawn hte e shachyaw da lam hpe mu. Hta n-ga na me e, ndai gaw gara mungga hpe matut taw ta, Yawhan laika daw ba 3 kaji 16, mungkan ga hpe e, Karai Kasang Madu Yesu shi gade ram tsawra wa ai ngu lam hpe e, tsun dan da ai hte matut taw hku re ai. Rai gaw, ni tsun ai, Madu Yesu wudang ntsa jen hkam ai, wudang ntsa si hkam ai, anhte shinggyim masha ni yubak na hkye la na matu, shi gawng malai tai ai. Dai ni anhte mungga masha ni kaya n hkrum u ga, shi wudang hta kaya hkrum hkam lai wa ai, ngu lam hpe e, ndai Mahte laika daw ba 21 ting hta e, ndai lam hpe e tsun da mu ai. Shaloi gaw, ndai mungga, ndai gaw, ndai Mahte laika tsun da ni, n rai nga ai. Le, shaning 9000 kaw na nga taw sai, myihtoi ga, myihtoi Esaia laika gaw, ndai lam hpe e tsun tawn da lam hpe mu da lu ai. Rai gaw, ndai mahkawn ting gaw, Madu Yesu anhte a na matu si hkam ai, shi a na wudang ntsa hta jen hkam ai, wudang hkrun hpe shi lata la ai, ndai mahkra gaw, htat ai ningsin kaw na me e, shinggyim masha ni hpe shalawt na matu, Madu Yesu a na daw jau lam re ngu hpe, mahkawn hpe apwi sha de hpang wa i. Ga shadawn ndai mahkawn gaw, ndai key B flat jaw nda i, B flat na hpang nda ai. Wudang ntsa si hkam, simple chord jaw ai. Madu Yesu, tsin-yam hkrum sha. Apwi sha de flow hte e, Madu Yesu wudang ntsa si hkam wa lam hpe e, tsun hpaw hpyen wa na hpang ai hku re ai. Dai hpang, verse 2 wa du shaloi, mungkan ga hpe shi gade ram tsawra ai lam hpe tsun wa. Dai gaw Yawhan laika daw ba 3 kaji 16 na mungga hpe e, la tawn da lam re ai. Dai ram jaw gaw, ndai mabyin mahkra hpe yu dat ai shaloi, kaja nan yubak ningsin kaw na anhte ni yawng hpe hkye la na matu, dai Madu gaw wudang hta si hkam ai, wudang hta mara n lu ai, dai Yesu gaw hkungga tai nna si hkam ai lam hpe madun ya, manu mana sung ai Karai masa rawng ai mahkawn kaja langai rai nga hku re ai. Maga mi de anhte music hku na bai yu dat ai shaloi, mi tsun sai, hpang wa key gaw B flat key de, mahkawn dai hpe ginhka shat na lam re ai. Ndai gaw, shi na hpang wa musical flow gaw very simple ra. Hpang wa de one, ngut jang six, ngut jang four chord, ndai hku na ngut jang five chord na sa lu na i. Dai wa grai laklai nga, ga si lawm ai. Ningsin htat ai mungkan a matu nga shaloi, ningsin htat ai mungkan a matu nga ten hta e, ndai word hpe dat ai shaloi shi gaw negative word re ai. Dai majaw shi lam kanta yu. Ningsin htat ai mungkan a, shi na dai gaw e, chromatic melodic hpe lang tawn da. Shi dai majaw, ningsin htat ai mungkan a, hpe dai hkrat ai, ndai shi na ga si hta hkrat na musical flow hpe e, chromatic tone hpe lang ai lam hpe anhte mu da lu ai. Chord hku na yu ai shi na gaw, ndai gaw e, secondary chord ngu tsun ai i. Secondary chord ngu gaw, grau na gaw anhte dai hpe e, secondary dominant ngu na tsun lu i. Ndai gaw e, G minor shang ai, ngu de hpan D ngu shang ta, D major chord. Ndai D major chord gaw B flat key gaw n nga. B flat major shi na diatonic scale nga gaw, D minor ngu third chord sha nga hku re ai. Rai timung, dai gaw shi gaw six, ngu de shi gaw six of five. Ndai re ga ta e, ndai hpe e, anhte gaw six of five ngu na tsun ai hku re ai. Ngu de hpang she, six hpe wa, shi na ndai secondary dominant chord hpe lang da. Ndai gaw, ndai mahkawn ting a na matu grai laklai, shi na chord flow, chord progression hpe e, anhte mu da lu ai. Maren sha de, ndai gaw e, second focus du shaloi, ndai shawng du yang, shi grai tsawra dik ai, mungdan masha yawng lawt wa lu hkra, li la ai wudang hpa le. Naw, ga si, li la ai wudang hpe lai nga loi, li la ai wudang, ai u, ndai gaw shi na chromatic manu manu a nsen shang wa ai, grai tsup ai, hpai le, nga shaloi shi na melodic flow hpe hpai ai, sharawt dat ai flow hpe la nawn da hku re ai. Ndai gaw, ndai music ga gaw text painting ngu tsun ai. Mahkawn ga si hta hkan na shi melodic flow hpe shatsawm wa, mahkawn ga si hta hkan na shi a chord progression, melody hpe e, htuk nu de hku jai lang wa, daw nang gaw mu da hku re ai. Daw laklai sha gaw lawm ai i, ning a laklai sha, jahtum daw gaw, shi na chorus gaw, asak a matu, shi asai asak, yubak a shabrai, si ai lam kaw na, simple chord sha re ai, yawng a malai, shi si hkam lu ai, lam dam ai wenyi, n chyoi lu la hkra, hkye rin sa sa, hkye la ai Madu rai nga. Nang gaw shaloi, grai laklai shi, nang gaw Phrygian cadence hpe lang u ga. Anhte mung, Phrygian cadence gaw fourth chord sha wa shangut de, n re ai sha. Dai gaw shi na borrow chord ngu nga ai hku re ai. Ga shadawn, ndai B flat diatonic gaw B flat nga ai, E flat gaw fourth chord re ai. Rai timung, ndai gaw wa lang da gaw, E flat minor. Ndai gaw, ndai B flat diatonic scale kata na chord n rai taw hku re ai. Ndai hpe anhte borrow chord ngu tsun ai. Laga scale kata na chord hpe wa shap lang tawn da mahkawn. Shi na chord rai taw hku re, ndai hpe wa shangut tawn da. Dai majaw, ndai mahkawn gaw, Karai masa hku na yu ai yang, chyu sha, grai hkrak manu ai sha n ga taw hku re ai. Ndai gaw, musical yu hku hte shaloi, manu mana hkrak ai chord progression, melodic flow ni hte gin shatat tawn da. Kaja nan, asak a matu asak, anhte htani htana asak lu la u ga, Madu Yesu a asak hpe jaw kau ai, shi a asak hpe madun ai, ngu ai, manu mana htuk ai mahkawn hpe gin shatat da lam hpe anhte mu da lu ai. Dai gaw, hkawn tawn da ai, ndai singgau na daw hpe yu shaloi, ndai mahkawn wa, hkawn wa shaloi, yu yu, anhte ndai hku simple hku na anhte shadu ai, anhte yu shaloi, aboi a shang wa dai, shi a na vocal clearness asan sha nga nsen hpe ta sang shaw tawn da ai. Shi a na ndai mungga hpe asan sha jaw nna, madat ai ni yawng a na hta dwi pyaw dwi sa u ga, ndai hpe e lang tawn da ai. Nsen hpe shara gaw e, shi a na ndai musical flow ga shan ndai chorus gaw lung wa shaloi, shi na ndai tendency hpe sharawt wa na chorus, asak a matu, shi asak ndai n-gun hpe e wa jaw ai, shi na vocal ladat ni, hta nga nang gaw e, vibrato ngu tsun ai, vocal vibrato zawn ai hpe, ndai na mati mata le hpe jaw na grai tsawm da, manu na hkrak hkra hkawn tawn da, hkawn langai re ngu na me e, mu da lu hku re ai. Dai majaw gaw, ndai asak a matu asak ngu, dai ni anhte Madu Yesu si ngu na bai hkrung rawt wa ai, Easter laban hte e htap htuk dik ai mungga hpe jaw ya ai mahkawn kaja langai rai nga ai law.